Tagi d taxlalt. Tagi d taxlalt. Aṭas. Akal-agi i d-npréparé sous forme d akal uzeggaɣ, sous forme d'une pâte ad t-nessif. Ur s-nxeddem ara mliḥ yuɣal yelha, ṣafi. Cwiṭ cwiṭ kan akka, yuɣal sous forme d'une pâte. Hada wagi ma negzem, après ma negzem akken afus. Tagi soi-disant d tacint. Akka, c'est-à-dire, abeṛṛanǧ neɣ lbaz neɣ lmeḥjub. Abeṛṛanǧ, abeṛṛanǧ a jmaɛa, iqeddem belli lqaṛes neɣ ččina, lmal-ines, neɣ aḥeccad-ines, qqaren-as laṛenj. D yiwet n ččina, ččina, ččina. Mais d acu, d taẓayt, akken personnellement, tɛeṭṭes-tt. Ččina, tɛeṭṭes-tt, un foie, tasmemt taẓayt, telha. Le pollen, iferq ideqqi, iferq tzizwa, iferq ubeḥri. D'ailleurs, melmi ur nesɛi ara tameqqrant, xaṭer lejdud-nneɣ zik, nesɛa yiwet la période, di leḥsab n tfellaḥt imaziɣen, qqaren-as Ɛiṣla. Ɛiṣla tɛedda, acḥal-agi, acḥal aṭas, qqleɣ daxel-is. Acḥal ssaɛa, Ɛiṣla, acḥal ssaɛa? Ssmana. Du 7 au 14. Ɛiṣla-agi d acu ixeddem deg-s lejdud-nneɣ, lukan yeɛni ruḥ ara ceṭṭḥen deg-s. Kra n wayen yelhan merra neǧǧa-t. Qqaren-as tamɣart n uɣrus. Ta d lḥaǧa tamenzut i xeddmen lejdud-nneɣ. Ɣer lmelk, lmelk-nneɣ zik, d acu ixeddmen? Leqcer. Ur ttaǧǧan ara mkul aseggas ad tleqcer. Ad ɛeddin ad awin le dernier couple i d-yusan, i izewǧen, ad t-id-awin akka akken ciṭuḥ, ad s-xedmen taseṭṭa ucekkil ad yeɛra-nsen ama yesli ama yesli, ad ttazzalen daxel n lmelk. Skarayen aɣebbar. U win yellan d amɣar n uxxam, neɣ d amɣar n la famille, ad ideɛɛu, ad iɣer cwiṭ awal n Ṛebbi, u ad ideɛɛu bac widak ad sɛun dderya, xaṭer zik s dderya i ttzuxxun medden, u ttejra-nni ad tesɛu lfakya aṭas. Maca aṭas-agi, ils ont découvert belli scientifiquement, ccɣel-nni xedmen akken, yesɛa lfayda tameqqrant. Tamezwarut, yettprotiji ttejra ɣer berra. Acimi ara qqaren ttejra tameqqrant seg ubrid, win iɛeddan ad ixerreb? Yettekki di la pollinisation, di ɛamaliyat n ttelqiḥ. Nxerreb s acu t-yuɣen, jamais tafeḍ lmerkuc n ttejra n ubrid. Mbeɛd ad d-tas tis snat. Ad d-awint timaddazin, Leqran-agi cwiṭ di tmaddazin n ṭṭabel. Tectri n temɣarin, mačči d azzel. Tamaddazt. Ad ruḥen ad d-awin akk les membres n uxxam merra, ad ruḥen merra, mkul tameqqrant ad s-ddzen akk akal-nni yellan idurar. Lɛana kif kif ils ont découvert belli les rayons ultraviolets ur keččmen ara daxel. Ce qui fait ttejra-nni dayem iẓuran-is d izegzawen. Tettafeḍ ttejra, Allah ibarek, dayem d tazegzawt. U lexrif-ines ur yeɣli ara takuci-ines. Wis tlata, wis tlata, ad d-awin ddekar. Ad ruḥen, ad kksen ddekar, ttaɣen-t-id di leswaq, neɣ wid yesɛan ddekar, ad xedmen izewwayen. Ad t-ɛellqen i ttejra. Akken xeddmen Leqbayel-nneɣ zik, mi ara tɛeddi tmeɣra sebɛa ayyam, xeddmen imensi. U ttḥellisen-as i teslit. Swa as-xedmen aḥemmes, neɣ ad tbegges, neɣ ad as-xedmen azrem. Am ddekar. Ddekar-nni d acu i ixeddem? Ddekar-nni, s lqedra n Sidi Ṛebbi, mi yerka, tella yiwen ubeɛɛuc, tizit, ad teffeɣ daxel-is yiwet, snat, 10, 100, ur ttruḥunt ara anda nniḍen, truḥ direct ar tqirquct. Ad tesfikundi direct. Ad tafeḍ lexrif-is yebḍa annect-a. Yernu tɣella. Yernu tɣella, ṣaḥ. Aql-aɣ deg lweqt-is. Semḥ-as a Saɛid. Mazal akka-agi ur ẓriɣ ara. Ana kan amezwaru n unebdu, ilaq ad neɣcent akk tmuḥli, c'est à partir. Neqcent-d, neqcent-d, xaṭer amezwaru n unebdu, ilaq ad nefhem belli mačči Non, non, ana loin. Plus loin d'avril. Mai, 28 mai. 28 mai plutôt. 28 mai. 28 mai, ilaq ad neɣcent. Ad commencent ad neɣcent. Ad mmektint. C'est-à-dire mačči d asmekti. Xaṭer neɣcent auparavant. Llant snat n lfaydat. Acuɣer i wicmi lhant? Parce que le mois de mai ttɛeddin wussan d aɣebbar. D ayen i t-id-iḥekku amadaz-agi, ayen i t-nni ad d-yali uɣebbar-nni, yettɛawan ce qu'on appelle la calpification. Ayen-a ara itemren lexrif-nni. Tis snat, akka d-tenniḍ, les orages. Ad d-taf aman-nni ad ruḥen d rrwaḥ. Tacerruct-nni i d-yesɛa des orages, tettaf yis-sen lexrif, tettaf iman-is. Tis rebɛa. Ccix Ḥmed, puisque tkemmleḍ, oui, ddewwar-agi, l'utilité-ines. Et bon, comme je dis, si Saïd tella, à mon sens, hein, parce que je ne connais pas, quand même, c'est dans laquelle je confirme, il n'y a aucun problème. D ayen d-yenna, i ssneɣ. Ça veut dire, tella une mouche, tella kra ubeɛɛuc i d-yettili di ddewwar-agi. Peut-être, mi ara iruḥ ad yerku, tkeččem. C'est facile ad tekcem ar ddewwar, yettara-s ad tekcem, voilà, ma tekcem ar lweqt-is, tettara-s ad teffeɣ. Le plus important, dinna teḍru la fécondation-nni. Alors, dinna, l'objectif de l'opération, déjà, ur nesɛi ara amḍur n waṭas, d amḍur ki s-qqaren amḍur. Yeṭṭar, ça veut dire yeɣli. Ça veut dire yeṭṭar, yekkad, yeɣli. Amḍur, et voilà, c'est-à-dire, u tis snat, lexrif-is ad yeffeɣ yelha. Yesɛa tmra. Yesɛa tmra, Saɛid, ilaq ad nehder meɛna ɣef la taille même du figuier. La taille du figuier, parce que acuɣer ad nehder ɣef le figuier? Nuɣal la superficie du figuier en Kabylie irkul iɣleb-itt uzemmur. Et pourtant, zik-nni, la Kabylie tettwassen s lexrif. S lexrif. Nesɛa abelluḍ, nesɛa isem-is, lexrif. Tazart. Alors, tazart ilaq ad nsibiber fell-as. Tura, ad ɛeǧǧeḍ, llan les villages, ad d-adreɣ. Llan les villages, efk-iyi iniɣem d ddwa, akini wellah ma sɛiɣ. D ddwa. Zik-nni ufan ččuren. Alors, il est temps de ressusciter, isem-is, la culture-agi. La culture-agi, c'est important. Ncallah ad neqqim, ad d-nawi wid ilaq, ma ilaq ad nehder surtout f la taille du figuier. C'est important. Parce que voilà, voilà. Voilà. Lmuhim, ad nkemmel le rituel-agi. Mazal le rituel. Lejdud-nneɣ daɣen zik, mi ara ruḥen ad neɣcen, fersen, fersen lqaɛa. Walakin leḥcic-nni ur t-ttḍeggiren ara. Xeddmen-t d iɛemmuren. Xeddmen-t merra. Ad d-yaweḍ lweqt-agi, d ɛiṣa, ad ruḥen ad d-awin leḥcic ajdid. Azegzaw. Ad s-rnun i wala sufella. Tekber. Syin ceɛlen times. Mačči d ddexxan. Ur sbuḥruyen. Bac ad Partager. D ddwa ameqqran, d abexxar, kra ubeɛɛuc-nni yeqqimen daxel, surtout, yeɛni lbusṭa. Lbusṭa aberkan, ddexxan merra ad d-yeɣli i merra. Asi ttejra-nni d taberkant, tebda tuɣal d taberkant, par rapport ar wayen, xaṭer yettsummu-yas merra liqan-nni-ines. Mi ara txedmeḍ abexxar-agi ad tesbexreḍ, 15, 20 jours après, le rituel aneggaru, i s-yelmed. F lexrif-agi, donc, alors, f lexrif-agi, une petite information kan akka kan. Tiferkiwin-nneɣ akk nesɛa, isem-is nesɛa lexrif, walakin leɛmer nwala tanqut, tanqut yaxi, timru, ur tesɛi ara un seul tronc. Toujours un seul. Yiwen kan. C'est important. C'est important. Parce que ma yili tenqut akken tefka-d plusieurs, plusieurs akken, c'est déconseillé. Acuɣer c'est déconseillé? Ur nxeddem ara labur neɣ akken lɣiḍa. Déjà tayuga, ma s tyuga, ur nxeddem ara tkerz, ur tettɛeddi ara akken. Le plus important, ilaq ad tesɛu un seul tronc. Acu? Pour les traitements, pour la cueillette. Ad tesɛu à peu près jusqu'à 1 mètre, après ad tefreḍ. Ad tefreḍ, ben, c'est important. Mais tidak-nni tesɛa yakk ttejra, mbeɛd transmet les maladies. Le tronc-agi yehlek. Arkel-nni, ad trekleḍ, ad tekkseḍ. Le marcottage, mais c'est aṭas, aṭas, le marcottage, c'est vaste. Faut une semaine pour la recherche. C'est vaste. Tfehmeḍ-iyi? D'abord, dinna, c'est important, ma yili nesɛa un seul tronc, i kulci. Teɛya, le figuier, yesɛa, yettɛici 30, 40, 50 ans, qelɛet. C'est la source des problèmes. Ma tesɛa, isem-is, on dit, isem-is. Busṭa, Maras. Maras, maras. Seksi-tt, qelɛet. Ula lǧiran-is i k-id-yenna, ṣṣaḍ yessayla tout. Il n'y a pas de, ur ttali ara kra n wayen, ara yenṭeḍ i wayen, i lberja-nni. Kemmel. Alors, tagi, xaṭer lejdud-nneɣ nesɛa leɛwayed, akked tmeṭṭut ɣer rebɛa. Aneggaru, ass aneggaru, bac ixeddmen lejdud-nneɣ, ad nnejmaɛen iseqquma n taddart, c'est-à-dire les représentants de famille. Kul axxam ad d-yefk un membre, ad nnejmaɛen. Ad xedmen une liste. Ass-agi kečč i imensi, azekka d kečč, azekka d kečč, ainsi de suite, c'est une liste. Ma yella taddart tesɛa 50 n medden d lmital, neɣ 60. Ass-agi d nnuba-inu ad xedmeɣ imensi. Qqaren-as imensi n leḥbab. Akken ad xedmen sebɛ ayyam i seg. Ad zlun, ad d-awin ayen wwin di lemluk-nsen. Wa d ajebbal, wa d ibawen, wa d tiɣẓan, wa d, lmuhim, ayen ara ssewwen akken, d ayen ara ssewwen. Wa d zlun, mačči akka. Wa win yesɛan, Allah ibarek, aṭas izerqen, wa izimer, wa d aṭas d awtul, wa d aṭas d ayaziḍ. La meilleure. Ur tetten ara nutni. Ur tetten ara imensi-nni. Imensi-nni ad t-id-awin, ad qqimen, mačči d 10 akka. Nexdem ṭṭlam. Ad t-awin lǧameɛ. Ad sersen kan di lǧameɛ, ad d-awin. Acimi? Xaṭer d-ruḥen imeɣban n taddart. Ur ten-nesɛi ara. Ẓran belli ad ruḥen, ad ččen, ad awin. Ssukkeṛ, ur yettwali ara. Ṣṣuṣer. Ẓran wagi, ass-agi yesseww ḥaman. Azekka d nekk, ciṭuḥ i sɛan akken. Asefru iswa-ten ccedda. Dagi, nekk i s-yeqqaren winna, rrbeḥ u sserbeḥ. Nutni wwin bonjour. Widak i d-ixedmen imensi-nni, rebɛen msakit ixuṣṣen akkenni, ččan. Deg ur ttban ara iẓawaliyen di tudrin-nneɣ. Medden at taddart kamel. Dagi, tigi merra ruḥent-aɣ, Allah ɣaleb, vraiment. Ça fait très mal. Voilà, merra ruḥent. U mačči ala tagi i yellan, xaṭer llant ɛawed les valeurs nniḍen, ɛawed les valeurs nniḍen, ncallah, imahal, neḍmeɛ di Rebbi, ncallah ad d-tuɣal. Les agrumes. Wagi d l'orange. Cina neɣ le citron, neɣ les agrumes. Les agrumes, kif kif. Mandarin, ččina, lqaṛes. Lḥemḍiya s. Ma negzem akken afus-nni, l'orange, neɣ ma tella ččina ur tettarew ara, neɣ nekkni, neɛreḍ on va essayer ad tt-nleqqem, bac ad t-negzem, ma kunti, toujours, ad t-nettoyer bien, bien. Toujours wagi ad t-nettoyer, xaṭer maca, ce qui est vraiment très, très important, donc, il y a tout qui est important, mais surtout, surtout, lqim d nnǧer. Dagi, la méthode d'apprendre, d taxlalt. Ma kan s-neqqar d taxlalt. Simple, juste. Dagi, s-teǧǧiḍ environ de 4 à 4,5, 4 centimètres, je veux dire, à 4,5. Ad tt-tnejreḍ. Ass-agi tt-id-kkseɣ. Après, tuɣal ɣef ticki ad ilɛeb weḥd-s. Bezzaf. Dagi, acu ara yesxedmeɣ dagi, tagi sous forme d'une petite cale kan akkagi, ad wen-d-sɛuɣ ccɣel. Assise. Maca akkagi, ad teqqel im akken ad tt-nseqq ufus-agi, ay waḍu ad tecbeḥ ara. Merci. Ayen tesmureḍ akk i txellalt, yelha-yas. Bac akken ad teṭṭef, ur tecbeḥ ara waḍu. Dagi, en dernier merra, toujours ad d-sbeggneɣ tura tiɣest-agi dagi. La manière-agi, ad s-tmak. Yaq lmus ad iqeṭṭeɛ, di ccemma-nni ad s-teǧǧeɣ. Ciṭuḥ kan. Ah, ad s-ǧǧeɣ ciṭuḥ. Environ de millimètre. Ah, un peu plus. 3 millimètres à 4. Ad truḥ tessifli, ma kan ki truḥ. Ula d ines, d 1 millimètre. Dagi, ad s-xedmeɣ sous forme d'une petite cale, dagi. En dernier, ad s-ǧǧeɣ ciṭuḥ ticemma. Akka, tfehmem à peu près. Dagi, ad tt-qqimeɣ, ad tt-nqes. Ad s-ǧǧeɣ sin ar tlata lɛin, ha? Ǧǧeɣ aṭas. Dagi, ma tella abîmée, ad tt-nqerreb akka ciṭuḥ. Voilà. Dagi, tama vraiment, tma présentation, tella dagi. Bien sûr. Raison, bien sûr. Tura dagi ad ncerrek afus-nni. La méthode amek ad ncerrek, c'est facile. Akka. Akka s-nesɛeddi taqeccaḍt-nni. Dagi, un peu. Ixuṣ. Ciṭuḥ, donc ad tmayeḍ. Absolument, ma yella zuret, ma évidemment, zuret, ma moyen, la moyenne, ma Acuɣer i txedmemt akka ɣer Ṛebbi? Mačči kima facilité. Imi walu, tesɛa tabɣer, ur d-yerra ara tuɣ akken kan. Mi mačči ur tuqam Tesɛa la distribution. C'est pour ça, c'est bon. Tura tagi, tura tagi, acu ara wen-d-sfehmeɣ zgelli? Ṭṭef ma ur tettcedd ara. Acu ara wen-d-sfehmeɣ, nɛawed entre 4 à 5 centimètres. Ata teṭṭef, mihwa tigi. Teṭṭef. Mi mačči ala ssib, aṭas, aṭas, ad d-nzemmel. Ata tettwaliḍ-tt dagi, yakk. Mais xedmeɣ akka kan des pliés, mais pliés, ur ttarraɣ ara yakk merra. Bon, yufa-ten. Atan préparé, il a préparé. C'est notre cher camarade. Wagi d lwar toujours le Aya yella yecca. Je crois que c'est Wagi d troisième détail. Agi ur d-nɛi dans le but, en même temps d'aller par là. Ad t-nexdem da, ad t-nernu même derrière, amek i t-ncerreḥ. Même dagi ad t-nexdem. Généralement, dagi aṭas ur s-nxeddem ara, et puis ad t-nexdem, les joints ad t-nexdem. Voilà. Tura nɛeddi ar l'étape cellophane. Cellophane, nexdem akka s tamahirt. Tura ur t-id-sɛeddi. Acu la formation master? Ah. Ur ẓriɣ ara, ur d-ssawal ara ḥna cwiṭ, ma ẓriɣ mliḥ. Mi ara yili d axellal,